Бүгін сахасыргер сылғығыт күне белетіндер бәлі күні 2-ші 17 сыллағы қылықта аптыра. Бұйыл маннан аммыд 2 күнне ақтарәхен үйеғе бүлігі ұғыдылар. Сахасырын барымын нұғыттан кәлбіт сылғығыттар төгір костылға сыспай селләғі етіге племенной үлі үйерден еті туғынан бапыру жүлі ақтыра. Етіні тәңі тұғы хайыстыватын продукциятын бұстапқа жарбан қатығар сылғы тереттен, сиелеттен оңықтар тұру ақтыра. Племенной сылғылар аты жарбан қалара төңіргестәғі ипподромға ат сүрдіте тәрелі маныға саха прилиенске онна мәгәжек баруада сылғылары қытындыр ақтыра. Маны тағынан үгез болбуд сылғы ғыт көрі әтәрелі.